يمشي، بدأ يمشي. امشي هناك وتصور هنا. إذا انتهى الخطبة، قامت الخطبة. السلام عليكم. Como está? Tudo bem? Oh, comment tu t'appelles? Qual é o seu nome? Tinga. S'appelle Tinga, mashallah, Tinga. Tinga, você gostar do Islã, entrar no Islã agora. Você, tu vas convertir maintenant pour entrer dans l'Islam. Você vai gostar do Islã, você vai aceitar Allah est unique. Tu vas accepter que Allah c'est unique. Tu vas accepter que notre prophète Muhammad sallam c'est messager d'Allah. Você vai acreditar que o prophète Muhammad sallam est messager d'Allah. Ok, tu vas accepter que prophète Isa, Jésus, c'est pas fils de Dieu, c'est prophète et messager d'Allah. Você vai acreditar que Jesus não é filho de Deus, é só prophète. Acredita? Takbir! Takbir! Mashallah, você vai falar l'islam, tu vas dire shahada, shahada la ilaha illallah. Venez agora, on va vous donner nom musulman. On va vous donner nom musulman. Quel nom tu vas choisir? Você vai escolher um nome muçulmano. Você é o nome qual é? Tinga. Tinga, non, va changer Tinga. Non, hein? Non, hein? Maintenant, non, ouais, Tinga. Tu vas changer nom, tu vas prendre quel nom musulman maintenant? Muhammad, Omar, Ali, Ousmane. Hein? Muhammad, takbir! Takbir! Ok, tu vas prendre le nom du prophète Muhammad, takbir. À partir d'aujourd'hui, toi, tu s'appelles Muhammad. C'est pas Tinga là. Takbir. Mashallah. Ah, tu vas dire, Bismillah. Bismillah. Ar-Rahman. Ar-Rahim. Ashhadu. Tu répètes, ashhadu. Nous ensemble avec lui. Ashhadu. Ashhadu. An la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Wa Isa. Wa Isa. Abdullah. Abdullah. Wa Rasuluh. Abdullah. Wa Rasuluh. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Takbir. Takbir. Aleke musipata Europe, 50 euro. Mashallah, takbir. 50 euro, basa kumpare, jupo, tu vas acheter jupo. Kofia nouveau. Takbir. Inshallah, félicitations, félicitations. Félicitations. Voilà, mashallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wananyasi watukufu, ngaruombao dua Mwenyezi Mungu yadjaaliye o Usilamu weneye ho duniani kamili. Mwenyezi Mungu yadjaaliye reke sababu o Usilamu weneye dans tout le monde. Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama hakaya ndaye na wandru washashi. Mtrume hadjihundru ndaye yeshe Maka. Mtrume hafuliwa bwe. Mtrume hadeziwa. Haina mbi mtrume haonesiwa. Mtrume hambwa yena ndrabo. Mtrume hapasulwa wo uso. Mtrume hazingarwa Maka hosoni mwa Alkaaba, hakautilwa mare. Wandru wakautowa mare wemtia. Wandru warenge marumbo na ucha najisi wamkaza wo dingo dju. Ze tabu izo pia Mtrume hasubiria. Mtrume hadja haparisa mndru mdzima, waili, wararu. Haparisa mdrumshe wahahe hamsutene Khadija. Hakadja haparisa wasa tsena. Haparisa Abubakar Sidiki hamsutene. Haparisa Ali ibn Abi Twalibi hamhimilia. Mtrume hadjihundru ngena wararu wane. Mtrume kadja décourager ha. Oharumwa ye dunia kamili bo watukufu. Imagine dans tout le monde, Waislamu wararu basi, e ngwadjo ufanya ndrongo hindri ne harumwa ye dunia. Dans tout le monde, trois personnes vont faire quoi? E ngwadjo ufanya ndrongo hindri? Kapvatsi avion. Kapvatsi télé hama ndeke linu mndru adjo ukantsi wandru wado angalia harumwa ye télé. Facebook wandru wadjo uka en direct wado mwangalia wamwishilie. E Mtrume ngudjo ufanya nde na ndrwa ili. Wandru walo Maka. Ye Maka uyo ngwamyengao. Ho mdjini yazalwa hiho ngwamyengao. Ho mdjini yazalwa kwatsutsaha bwe matso wamwone. Sha wamdungu ha shari na humdeya na hummenya na humrenda haina swifa mbi. Na ye nde mndru mtukufu. Haina mbi wamrende hasubiria. Mtrume swalla sallam haendelea haparisa mbapvi hata wawaswili mfukare six personnes. Baanda wawaswili six personnes, Mtrume kangiyo très difficile. Haparisa mbapvi za wandru, haparisa wandru 10, 15, 20, harumwa mdji wa kamili yahundra 10 na 20. Ye mndru wandzo yeneze dunia wasilimu pia. E ngudjo ufanyaje? Mndru wandzo yasilimishe dunia, Mtrume Muhammad sallam ngwandzo yasilimishe dunia, no mdjini hau kwatsu mkubali, ye ngudjo ufanyaje? Mtrume ze douleur zamparisa, ne namna yatabishiwa, yakahudeziwa, yakautabishiwa, yefuliwa mawe, haono kakayiri, yarohe Maka mbapvi, yatsahe mdji, mrwadji, bese ngutsodjo hundra waili wararu wamsikiniye, waamini ze ndrongo yadjo hamba, haono yashuwazise yende harimwa mdji wambwao Twaifa. Bo watukufu, tsamba leo darasa kaitsina dakika zindji, yapvo ngamina 10 minutes basi, ndizo ridjo urongoa pvasa, 10 minutes basi, ndizo ridjo urongoa pvasa, ili ridjo towa ifatiha. Mtrume alayhi salatu wassalamu haono ukana kayiri yatsahe mbapvi hanu, bese ho mdjini hau pvo watso humtsaha, hauka o Wakomori wamba ukana, e yarwaya wo mwenje, yeka wono wo mwenje. E yarwaya ye taya, yeka wono wo mwenje. Ye mwinyi she hindru, yeka wono valeur yahe mba hindru. Sho walo hule, ndo wako wone valeur yahe mndru. Ye mwinyi she hindru, yeka wono valeur. Sho walo hule, ndo walo nawo ye valeur yahaho bo mwanadamu. E mdrumshe wahaho pvo ulalo we naye, ulao mbe ndru we naye, yeka wono ye valeur yahaho. Hauka ngutsoona wenda uho mshanani hama ndaye. Ngutsoona pvo ushanje we ye nguo hama ndaye. Ngutsoona pvo ulawe maele hama ndaye. Haizo yeka wono ye valeur yahaho. Ye mdrumme wahaho, yeka wono ye valeur yahaho. Hauka ngutsoona pvo ulo pvala we naye, pvo utsabuha uwe naye, wandja ho mshanani, watowa ze nadjisi, watowa ze masuzi na zila, ngutsoona mndru basi yeka wono ye valeur yahaho. Yetso wona mndru simple. Sho walo hule, ndo wadjuwa we valeur yahaho. O wandru wadji, ndo wako udjuwa e valeur yahaho. Sha wala ulo we naye, yeka dji valeur yahaho. Kwana udjuwa e valeur yahaho. Eka we Mkomori, Wakomori kwana udjuwa e valeur yahaho. Wo washashi wadjo udjuwa valeur yahaho bo mwanadamu. Bo mdzadze Mkomori, mdzadze wa Shimaore, mdzadze wa Shimwali, mdzadze wa Shindzuwani, mdzadze wa Shingazidja, o Wakomori kwana udjuwa e valeur yahaho. Kwana udjuwa ewe mndru hindri nini e valeur yahaho. Uka we mdzadze mwema, we mdzadze wa roho ndjema, we mme, wendza djitihadi na undrongo ndjema, ngawe na respect harimwa e dunia kwana uzidjuwa. Hauka hindri ni, wao ndo warwaya ye taya. Ne taya, yo kayi uya pvontsi. Apvo ngwabazihe matso kwatsuona, uka warwaya taya, kwatsudjuwa mbe ndru warwaya. Yaani Mnyezi Mungu hamba كمثل الحمار يحمل أسفارا. Ngapvo wandru ika woka hama mpundra, yo nde Kur'ani, warwaya ziyo. Ye mpundra yarwaya mswahafu na shiyo, enge djuwa upvala irwaye ndrini, ketsudjuwa maskini. Mnyezi Mungu haeleza. كمثل الحمار يحمل أسفارا. Ngapvo wandru ikao wo hama mpundra, hama cheval yarwaya ziyo. Yapvo ketsudjuwa valeur uka, pvala hurwaya shiyo nde shilo pvala, pvala ula ndo mswahafu ndo ulo pvala wa urwaya. Pvala ila nde ze hadisi za mtrume kutsuzidjuwa. Ze barindi, hauka we akili kutsu pense. Ngotsona ama ukaza zindro pvo ndusha kutsudjuwa shile ndrini. Basi ngapvo wanadamu ngwaona wandru, walona valeur, walo na muhimu, walo na maana, sha wo kwawadji pvala ngwaona ndrongo hindrini, kwatsudjuwa pvala warwaya hindrini, kwatsudjuwa pvala ngwaona hindrini, wadji valeur ya mndru. Mdjini hanyu, ye ntsi ya hanyu, kwana udjuwe valeur yahaho. Sho wahule, wao ndo wadjo udjuwe valeur yahaho. O wahule, ndo wadjo udjuwa ka wandru wala ngwaona hindru. Wao ndo wadjo udjuwe valeur yahaho. O wahule, ndo wadjo udjuwa ka wandru wala ngwaona hindru. Wandru wala ngwaona mndru. Sha nyinyi, nyi kamdji. Basi Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, sallallahu alayhi wa sallama, haono ko ngwamyengao. Haono ko hao Maka kwatsumwandza. Mtrume ngenda ina wandru mbapvi titi, ye ngudjofanya. Ngwandzo yeneze dini, ngwandzo yaeneze Usilamu, ngwandzo yeneze ye dini yinu oharimwa ye dunia, ngwandzo yaeneze Usilamu harimwa ye dunia. Mtrume hawono ye namna tabishwa uma. Tso na maana hatso sidjini warendwa tsi hindru, wallahi. Wandru wadji ngwadjo udjuwa, ngwadjo ona mwanamme ula, jeune ula, eka hwende Dar es Salaam, ngodjo parisa fulani, wallahi ngodjo parisa Wakomori, wadjeni wo mwandza, wo mstehi, wo djuwa respect, na pvalo hawo, ho dahoni hawo, no wanaka wakandza uwe Mtrume yafe. Owa matsidjini, yatswenda harimwa mdji mrwadji, yende yahundre mbeza wandru, wamsutene, bese ngutsodjo vumwa mbapvi roho. Ambe se ngutsodjo djibiwa mbapvi roho. La ilaha illallah. Ambe se ye ngutsodjo djibiwa mbapvi. Yadjibiwa mbapvi ye roho. Yatsodjibiwa mbapvi ye roho kawa hawo kwatsumwandza. Ka kwatsumtsaha ngomdeyawo na humrenda nayi, na humtraité nayi, na humrenda tsi hindru, na humsidjini. Mtrume hawono ka kayiri ndrohe Maka mbapvi. Nitsahe mdji mrwadji besa mtsodjo hundra mbeza wandru wansikiniye wanishile mbapvi, watsonihishimu mbapvi. Mtrume hamba haroha adunga na swahaba yado hambwa Zaid ibn Haritha. Adunga na swahaba mdzima yado hambwa Zaid ibn Haritha, Mtrume nde yakahumlela. Mtrume woyi haka ho dahoni ha Mtrume, Mtrume nde yakahumlela. Wadungana wawaswili harimwa mdji wa Twaifa. Sha pvo wawaswili harimwa wo mdji wa Twaifa, kazidjadja ndjema tsena. Hula Mtrume yamba ngutsaliyo yavumwe mbapvi yahundre wandru, enda hundru ndziro rahana zila yatawa. Enda hundru ndziro rahana zila yafikiria. Hende harimwa mdji wa Twaifa. Yende yaweleze mbapvi, hende awambia. Aundjilo wandru wa Twaifa, dans la ville de Taïf, wambia, mimi Muhammad ibn Abdillah, mi Mtrume Muhammad, tsere wa utrume, ndjeni pare wandru waamini Mnyezi Mungu, wandru warantsi ho wabudiya masanamu, warantsi ho wabudiya djao, wandru wabude Mnyezi Mungu, waamini uka ngapvo akhira. Sha maskini, e mazefu, nde mababako, nde manotable wa ho mdji wa Twaifa. Nde manotable wahu, wakana nvuu, wakana mali, wakana amri, waka urongowa za ishiliwa, wambiwa owana, ne mabandi, wawapuliya Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. E mababako ne manotable, wamba yewe hula Maka hudja hunu, e yamba udje hunu ndopvi. Eka ngodjo hunu djo karinikiwa amri ne mababako wananyasi, manotable wananyasi wa Maka. Ne manotable wa Maka kwadjarambiya uka ngodjo hunu, ewe ndopvi wewe, ewe ngawe na shewo hindrini, e ngawe na utukufu hindrini, udjoka udja udjidai, ukudjikaze, ukari we Mtrume, wawapuliya, wapuliya Mtrume mabandi, wapuliya Mtrume wana, wawambiya ukana, namdunge mndru uwo, mumfuliye mawe, hata mumtimizi, mumuwe, yafe. Mtrume sallam hamba ngutsaliyo mbapvi hula avumwe she hitswa, yatsodjiwa mbapvi ye roho, yatsoparisa beswa waili wararu pvo hao watsomwandza. Muhammad Rasulullah. Subhanallah al-azim. Rangu ndo pvo harimwa mdji. Mtrume hadungwa na usekulwa mawe. Hapasulwa wo uso, damu. She ifuba sha Mtrume shipasulwa ha mawe, damu. Ye mindru ya Mtrume ze ntsuli zipasulwa, damu. Kapvatsi pvahanu harimwa ze zungo za Mtrume pvatsupasuha pasuha. Ye swahaba woyi ngwandzo ya défendre Mtrume katsushinda. Haremwa mawe hata jamais katsushinda. Ngutsamba ngu défendre Mtrume she mawe ngao mendji. Wadungu Mtrume, Mtrume sallam harambiwa. Angalia situation tsi Mtrume kamili, angalia kauka pvo wono situation Mtrume kamili yarambiwa, yaremwa mawe, yarambiwa. Subhanallah al-azim. La hawla wala quwwata illa billah. Usilamu unu kaudjadja, Usilamu unu udja ha tabu, Usilamu unu. Alhamdulillah, pvo Mnyezi Mungu hadjaaliya rilo Usilamu. Usilamu unu udja ha tabu. Ye dini inu idja ha tabu. Usilamu unu kaheneya, kaudjeneya djau hama ndasi pvo radjuha radjihundra ngasi Waislamu, na ramba alhamdulillahi rabbil alamin. Usilamu unu udja ha tabu. Wandru wakaheneza dini inu watabiha. Wandru wakaheneza o Usilamu unu watabiha swafi, watabiha swafi. Wandru wakaheneza o Usilamu unu watabiha swafi, watabiha swafi. Wauno baya, wauno mashaka, watabiha swafi. Subhanallah alazim. La hawla wala quwwata illa billah. Mtrume sallam hadungwa au milieu de ville. Ye mndru akapvo harimwa mdji. Yatsanganya wandru. Ye mababa ko wadjusa amba na mumfulie bwe mumuwe. Wandiso fula mtrume mawe. Mtrume kana ushinda résister. Yaani mtrume ngutabiho. Ye mwanadamu. Ye mtrume. Sha, wo mwanadamu. Ye mtrume mtukufu. Sha, ze douleur, c'est pas facile. Kana ushinda tsohima bala tsoremwa mawe. Mtrume kana tsodjwa hime bala tsobihwa hata yafe. Lazima mtrume ba hadji défendre. E mtrume ngudjoka uwana na mdji wa kamili. E mtrume ngudjoka uhima yawane na mdji wa kamili. Ngudjoka uhima wane na mdji dahu. Wandru wasa wazingiza watsungo mfulia mawe. Mtrume arambiyo ngutsaho yadji défendre ba yatsoshinda yadji défendre. Mtrume arambiyo. Ye, nguremwa maharemwa mawe hata, haremwa mawe hata. Angalia, hata Mtrume sallam hawaswili harimwa karibu ne frontière. Imagine ka mtrume hatabiha swafi. Imagine, ye namna mtrume randzi pvo harimwa mdji, au milieu de ville, haremwa mawe hata, mtrume arambiyo ngutsoremwa mawe, haremwa mawe hata, yadje yawaswili harimwa frontière. Ndo waswili harimwa frontière. Imagine ama ngawe Moroni pvo Badjanani. Ngorongozo wandru. Hudungwa na mawe. Wandru wa udungu ngwahufulia o mawe. Hata udje uwaswili pvo pamu, wandzo we uheye Salimani, yaani utawe, ngotawe. Wandru wa hudungu wahureme mawe hata udjoka uwaswili Salimani. Imagine situation. Au udungwa na mawe hata udjoka uwaswili, yaani Mde, utawe urohe Moroni. Imagine. Yaani utsoremwa mawe hata urambiyo, angalia mtrume wa kamili, utsoremwa mawe hata urambiyo. Wandru wa udungu sha kwatsuhubulia, wahudungu ho mdjini hawo. Subhanallah, wambiyo kaka ritsandza rihuono mdjini hono. Kwana uhupulilia mpaka uroha ho mdjini. Kwana uziya hufulie mawe mpaka uroha ho mdjini. Mpaka uroha Twaifa. Mpaka uroha ho mdjini Twaifa. Mtrume arambiyo, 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 arambiyo. Haremwa mawe hata awaswili harimwa frontière ya uroha ho mdjini Twaifa ili yadjo uredjei Maka. Basi mtrume sababu yawaswili pvala, e damu ika indji. Halafu mtrume haka ukoza swafi. Ye mindru ipasuha, pasuha. Mtrume kadjaka ushinda henda, sallallahu alaihi wasallam. Uke mindru ipasuha. Mindru ipasuha haku tsindziha, tsindzihe mawe. Halafu ye mawe tsena mtrume haremwa wo shahitso. Mtrume haka ukoza shahitso. Mtrume haka utabiha. Halafu mtrume salama, kani katsushinda, kana ushinda continuer. Ye, kana ushinda continuer arambiyo. Kana ushinda. Na nge daina Zaid ibn Haritha. Mtrume alayhi salatu wassalam, angalia mtrume salama, waka grillage ya shiunga, yaani shiunga, ila riko hamba, yaani shiunga, au rambe malavu, yaani jardin. Waka jardin ya mndru, jardin, halafu ika harimwa frontière. Halafu harimwa frontière, e jardin ile ika na grillage, grillage za shuma, shuma ta grillage, hauka hati ya ye jardin yahe ila ika na miri, mifuri ya pa, ika na, yaani yembe, ika na ndrongo za, yaani mapomu, jardin yahe yaizingiza. Halafu e jardin ile ngo harimwa frontière, haizingiza, ja haizingiza ze, ye zuma zila, nda zinu zukwamba, nda zinu zukwamba grillage za zuma, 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 zuma zingiza, namna upando, namna upando. Halafu mna jardin wola, halekeza e jardin yahe ngiyo na zindru, fruit, yembe, tsidjindji, minanasi. Mtrume sa salama, hawaswili pvala. Ye situation ngiyo ndziro, hadungwa, halemewa, katsushinda, daina Zaidu, ye damu ngero, hau daina Zaid bin Haritha. Mtrume salama haka urwariya upando. Subhanallah, mtrume haka urwariya upando. Yazingare grillage ila imtsune, imtsune mihono. Yarwariye grillage ila ili yadjisauve, yatsife. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Subhanallah al-azim. Ye dini inu kaidjadja facile, ye dini inu kaidjadja facile. Watabiha hata waka uriwaswilisha Usilamu unu. Sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.